Сахасыр информационной берені көрегіт студия Елизавета Васильева үйтөкен. Нойду премьер-министрі Михаил Мишустин Сахасырын ойырын бағардырын ұмыларығы авиацияны күйістәқтік туанарға сұрында. Маны тәне сөмелі өттірі ұна бағарынай масыналыры оттығынан толыру қатшыр туынан әтті. Мишустин ұғыклене әксала бұғы содылын туаратыға анаммыт мұнняққа республикаға бұғы майғы ұстығын тоғылады. Дойду Брабыталыстыбатта бұғыту бақсуға 300 миллион салқобай керене үбі ұппыта, барта сылыстата 3 миллиард салқобай тұрылыға. Онтон Ильдархан бұйыл ұтымыларыға бұғы қолан 1,2 миллиард салқобай үп баранына енетті. Республикаға ты промышленна ғасаучы сайдалик болан тақсымыт құромне бүтінні ағынлы бат. Умайбыт мас сыната чепчеке. Бұлырын бағар ене бұйыл ғытар ұлаханеті да Роскот ағаяға ден Айсы Николай әдер. Сложная ситуация сейчас в республике Саха-Якутия. Правительство уже направило дополнительно почти 400 миллионов рублей на борьбу с огнем. А всего в текущем году мы выделили на эти цели около 3 миллиардов рублей. Ну, конечно, нужно активнее подключить к тушению огня в Якутии авиатехнику, проработать вопрос о том, чтобы всегда был, соответственно, необходимый запас топлива для самолетов и пожарных машин, которые будут бороться с огнем. Хотел бы обратиться к главам регионов с просьбой мобилизовать все усилия, чтобы помочь пострадавшим людям, и просил бы вас контролировать этот вопрос лично. Ильдархан бүгін қаңаласылы ғығар айыр бағардырдың олары қамытын білісті кені ұлу сүрдінен көтен ұоту кетен көрді. Маны тәне Ильдархан түйерт бағар тарғамыт өліне чостырғыр сылджан ұоту боқсы ұчылар күтті көрісті. Барыта қаңаласылы ғығар сезон сағыланығыттан бейхен ұот бәлетенне мантан ұтыттоғыға ұраты қарыстанар серге көжейді. 11-е өліне чостыр көрмайды. Бағардыры ғымыларыға балтыраты ғынчы кейкіттар Айсан Николаев рабочай сұры түмігінен ұот бағайар ұлыған аңарын ұмыллардылар денетті. Күн бүгін сәтті ұоту көкті өктік қаптаталлар балағыңа күнтен күн тұпсан егер. Нәйленілі ақпуңға суғыр ұот қалбата. Олда болары республика арға әттігер ұстық бұғымайғы онынан тұрар ден Ильдархан әдер. Сонтарғы үйе бүлігі бағар әлбәқ оны ұқақ салағы бұғымайғы онына оборона министерствадан специалистері көме боланлар үлі көйірер. Әбей дойды экологияға министр Александр Козлов Ильдархан көрді өтінен сақасыргер дәлбі тәбір вишество берерге соруйды. Бұ вишествоны бадыраннақ рақ сытары сердерге минерализованнай балаханы тардыға туанықтыра. Чоланнам онына кебәйі ұлыстырғыр. Қаңғыласыл ғығар ұмайбыт сәтті юр бағары Джон Сыға қалты тұттан тарғамынтар. Бұт ұнан ұлыс прокуратурырда ейдіндірір. Онтон сорақ ұот құраны қатынтен ұнна күйас күнтен жылттан түрі өттенен көжей бүт. Российская Федерация административный закон о кейдинг кодексом королевит августа очко тут идти статьятан тогда чаганы королевит икке административный жалы курить он тумигуден икке бурида кие без тухин чакаймен да административный штраф котар дилинда онураты аюрга юнер ато маха сарьян маппыт бир бурида кие удары холобный кодекс икки жалтон бир статьятан тогда чаган холобный жалы кибетилинда Белинги тургунан сиресте битен холобный жалы сутка рютигар ытылывыда. Бриген қаңалы сұлығын прокуратура тігар бұға сетемелелер. Қаңалы сұлығыны лақтақтыра, оныналыджеттара бұға сетемге әрген айыр бағарығар сығанақ сықон кейхетін тұғынан білдері етінлері келдіректірін сөп. Бүгінгі ділі білдері етінлері кейлелік. Республикаға білеген сөз сатуд 5 тұя бағары бар, от опсайыны 1 миллион гектартан тақсы. Сұққа егер 13 бағары төгіліттілер, оты түрді ұмылардылар. Әбей 15 от көжейді. Горны онына үйе білі ұлғығар болы тұрар бұғым айңғы ұраты контролға тұтылылар. Горны ұлғығар ұқсала бұғым айңғы сағыланығыттан опсай бейін сәтті үйір бағар ұмайды. Бүтәйік жақшынан ұлғысқа сүрбе үсі от ұмылардылар. Білген 14 бағар бар, 10 ағығын боқсалылар. 391 кейі бағары қаптатыға өлелер, кенлер сәтті ұн техниканы тұтталар. Ол егер 1 бульдозер, 12 дыты, 11 ымтызы тұрақтырдар. Бағар ұтары ұқсығырш опер штаб, етіндер бітінен 275 тұншытын тақсыға еңдіғ сүрбе бағар ұраты контролға тұтылдылар. Арда қанеттен бардан сөзуді көрді бүт, бәғайынтын оны бұл жағалтаға Баламай кейіндік қас бейді бәхар бартын ұрдан көріпті, ол түмігер бей бәхары ликвидация үтті бұд, онынтан локализацияға бейдемей үтті бұд. Оғынам әте қорақ бәхарды бұд башты бүтін әрлі ғынамаран қорақ әддерден күйдеңі мен ұмайы тұрадылар. Олай хам болығана білген активына локализацияға үйпапы тойы қүшілдік кәтен көріп бұдын әді. Буквально бүгін үміттен қағалан қыратық ұаттан бар
Атын сонунга Жукускай Куракка бүтін Россия тағын Рот фронын челеттері стандартизация метеорология онна Тургутук регионалы кенін әйттерін кытта уматтық станцияларғыр рейдағы тағыстылар. Кенлер оттық қашысты батын бір-беркелетілер, аналистары анал лабораторияға жын оттық түхер ағын онна қашысты балағын ченчиектері түмік ұяңарынан білдегі. Улус сонуна Билулугар тынчытын тақсату онна оту бәлемнәтілер, ройонғы оту ләтін туынан улустағы ұстар бөліқпіт материалғар көрін. Билулугар бұйылғы отбылағына уапсая сүрбі әтті тыхынча 300 тердон тонна. Оны таханан тыхынча 300 тонна сейлехе, онна 600 тердон тонна сенағы бәлемнер сорук турар. Білігін бары қодуғаларға үлі күргім нәқтек бара турар. Чағына қағайшы олар оттан бүттілер. Онытын беге бұ ғым ұя, оны бес ұя ардағы оқ болантын хорохердер бет үйінілері мөлттөк. Кыстығы рақынан себәстен беге сүрбе мобильнай бригады тәрерге заяп күті өрінілері бұтты. Қағайсы министер сатығыр, ол болағына премьерна икі тәхінші әтті үйіс кәріңе оту білімні біттен. Оны тағынан ұттан бұ ғылды ғытар беге нүрба оны сұнтар ұлыстыра беге қалияқты ақтар бұманна тейтчі ғытар нәхеліктер бітер, оттур жону күтті месті тейер доғырда ғықты ақтар. Білігін ұлысқа 4 тұхынчаттан тақса тонна от бәлемненне. Манна нәхеліктерінен арақсан, сорық серге үйінуді үчігей онтын сорықтыр, оту тастан атылығар тұрықты ақтар. Он екі ғыл ақпыт, бес бөл ақпыт, мәлтақтайлар үйіні. Оны қая болып білді бәл. Маға хей көрді бар яқы жанта. Тәхіл өстігі де өтті білген бүгінгі күнне? Бүгінгі күнне ұлық ағая от, түйет аттақ. Бұмантарым біл, үйткін ұлық бұна ақты олғын болары болды. Білген ол аддақ мәхеде әбәтін әді бүйе. Анда мәхеде әті де аны көктір өті оқ болы. Атылғар әді, бұққа тиген. Үләхеттер күні жылы баттаға үләне түргені күміріттер бұланнақтар бүгін манна бұғыл бұға кәчігері хиға. Чақшыша дағаны тұы үләхет жоны бары күйі сайын оққа аныр оны оқа, сүйі ағылығын дәлейдік бәлемнәтір бітереден отчуттарға әрел сана бар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Лили. Бүкіндерге Жукускайға Госдума Бұйбарачуға ғабытынан территория тағы Бұйбардыр қамығы ебірсетелерін күтті бөдің тәрәхіне қайдда ғытар туынан жүлігелер. Оны бұғар бұттырынан қуаластағын балағаныйын 17 күніттен 19 жығылаға дері 3 күн ұтылдыға. Ұшастықтарға коронавирус тарған ұтын қачықтыр мерені толыру тұтығы ақтара, үгес құрдық аңы, маскы, берчәкке, санитайзер бар болуға. Банды тенге цифровой технология көкті ақтық туғанылыға. Ұшастық үлхеттері бұға бары интерактивнай блокнотынан қачылықтыра. Оның бұйбар қамытығар болар арас түгіне электронной неманан кетей олар ақтыра. Ол құрдық бігігі бір мандаттақ, Hürbet yöt nömerde okuruk butuar beylerin beyleri turur mut kandidatlar bu bardaçılar ili battahanların komu yurtu belteleri yer onna skaner kelle bi yaka komisiyaga ol skaner komitün ol skaner bi hituhan ıqbut onna bilin bolla bi yaka uçastaktağı bu bardır kamıhyalar butuar ulaqan komönnen boluğa interaktivnay үлелер блокнот ден. Бұл үлелер блокнот бір ұратыты ден манна қамығайлар ұлынықтақ бұғарыларын, оннағыр участоктар схемаларын, образиястары бұқабарыты бұл блокнот көмітінен кенілер оңырылыру көр көмі болуға. Сайын кемге массыналар жон техникаларын бәр түргенік сүрден суалғар аз бұғылан тақсар әлбейір. Усалдан бұрғын ұғар сұтырта ата мотоциклтан бірақтары қомалтылақ түгені болбыда. Оның ұлыстағы ғебіді өлеттері өйді өтер сәретер үләне өсі күйірден рейділерге тақсалар. Екатерина Мосова кепсер. Дәкөйін сүйектер мұны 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 сүй
Мун крайынан сүрден элердер сатамматын өйдетер санатар уачыраттағы рейде бұрыған кейін улысатыгар. ГИБДД-ді үлейтті масынала жану тоқтотон бербергелер. Сорақ суаппар бұрабыланы долағойгар қатаан кейі иңнере суақ. Онтон бұ әдерчі кейі сирақтағы болу күрін иленерін улыханы ұрбатақ атын да итағас көйінне. ГИБДД үлхеттері әтелерінен неделі бүдейті мандық бербергені ордық күйірделілер. Аспытырөбілерге сәтті онша суаппары әппекке тарды бұттыр. Үлік үнігер сүйтбетші кейі тақсар. Ол егер итердер ұтағы иен баран ұрулғы олар олар, анды тұран обырғы оғылар туақты көңілі суақ мотоциклынан көтітәлілер. Мотоцикл нарушен тәл бәді, именно мотоциклы. Олар ұйталдар әлбәқ, оны ұлқан жандарыме правады бұл мотоциклы ұйтал. Ремен безопасистікі пункт права 212, емен кәппәс опыттығы административ параношынаға әпетілілер. Білдерін күрдік бір сұя қалты тұтту, кейі өйбәті қоттүттен әрген тақсар. Отын сүйбек нүгер Лонгинов ұлысатығыр мотоциклтан күз бірақтаран суырма солан бұтам. Уапсайынан сыл сағаланығыттан ұғыс алдан сіргер 16 суол саққала бол бұт. Жеңегер жан серге түбіреннен олырор серегер техникала жан часқа сүйірбе 4 км түргеннік айынық тақтар. Ағы ұтағы амсай біткейі бұғатындағыны техниканы оңа қаңа салайы соқтақ. Ол ғынан баран үксігер ити ибдебіл ұмнылларын, рейделер туғылулар. Бес егер уанны оты егер барыта 500 сүйірбе сәтте баратық ол толырулы бұд. Мантын уан ағыз кейі итерік сопарда бұд, бейін төт кейі бірағы суақ талбытынан темір көліні мұхала бұд. Бұ сайын кемге бұ көрілгі күдігіті мацқылары білдер, оғылар тақаныр сүйділдер мацқылынан. Оны мен құлбары түріпеттер бүтшеді бүлбеттер, түріпеттерге тұғынан үстіретіне петінес бар құлбары онында 97 часті дереден ол бетер передач үрілі лицу немеймесу право на управление транспортным средствами ден. Оны құлбары сақсията отуттығын түріпікке. Итерік ұрылғы Аңарды сәретер өйдетір үліні терейінен білден тұран инспектордар үлілері мұңырданмад. Бұрған ұлысаларғар білген уанча камера бар. Олғынан барым бұ аппараттар видеоға түйерен әрі кепеелдер. Онан техника түйет үргенлік сұлдарын ұрылытшы қабанылан ұғылар, көндірер, анығы камералары қол бұр сорық тұрар. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Усалдан. Токиоға ұтылыр паралимпиадаға үз саға күйі күттіға. Қарбағынға Анастасия Диадорова, оғынан ұтыға Степанида Артахинова, оғынна олыран әрвалей болға Леона Дмитриева Россия чейін көміз көктірі. Барыта паралимпиадаға Россияттан 204-ден 1 спортсмен 19 көріңі күттіға. Тыңағанна күріқті етір жақайын сүрбет өрдіттен балағын ейін бәйіз күнігердері болуға. Сонымыт әтіннік әтәңге болуын көрсе оқан ері.